O neke malong athare. Sami aphan chongkidun ta sami nangsuipre. Lapu lapen nimso longle sar longbin lone. O neke malong athare. So Rongbang non ta thurthelang ma jo. Ei Rongbang, Rongbang, thurnon ko. Arni the-olo jo. Non anta lapu ding hak lang do. Nang hem ason 12 baji, 13 baji kethur ni adim lilo dak ke. Thurnon, arni the-olo jo. Bang kethe vangji, keding vangji. Nang hem ason tong chitin kok ma nang. Amo ke vangve lingli, non anta lapu ding hak lang ma. Thur serang o dei, thurnon. Thurnon dei, thura, ha latrine along lang papleng dam-o jatnon jo. Laso sabura mum chai lo bolo ho, pasilur tura, saba kethur der ta pasilur pik. Amo vangvepik laso sabura he. Wah, arni thepik lo le ya. Ladak thurdet chalo. Wah, re me moi sui sutup lo. Oh, thurdet chalo jadak jo. Mahang chingmur bok bok lang ya ta. Asu harlung ta thina lang jo. Ladak thurdet chalo la. Bang hem sakor ke duduk puke ne ve da dapat ja. Pulo bo Rongbang nang ta, pesen da thako anta nang uve nang udon atum long, chedun dedet ma nang ke. Pulo bo Rongbang. Oi, oi. Eso le ni seta, amonit ke, kesa la ko ja. Arta ke chepoi tando. Anta riso mar pudun bom la. Rong sar sar pimar okorjang atum nephan sar olo pulote sar si lang bonit ta jo. Beauty parlour dampo, sukmat dam pame pon eta, okorjang long la. Lundun rong pulo. Oh, neke malong athare, sami aphan chohangdun ta sami nangsuipre. Lapu lapen nimso longle sar longbin lone. Oh, neke malong athare, sami aphan chohangdun ta sami nangsuipre. Lapu lapen nimso longle sar longbin lone. Oi, oi, oi. Oi, oi. Oi. Oi, Rongbang, Rongbang, dam thako. Ha? Kopilo? Dak vang sera thako. Oi, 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 to ke vanglo. Alang de, to, to, dak vang sera thako. Nangphan kam do. Vang sera thako. Kopi ni, kopi na alam apu neke. Nang kam, nang alam apu, nang tap, nang pura. Pini pame pame. Thekdun longlor lor alam si jat alam ta nang pini. Pulo tang pale monit atum aphan koi tap koi thir. Amethang arong alam amethang si chini pame. Ne arong kaprek amonit dak nangchong kedo chot amonit aphan le kopusi nephan lahai alam nangkarju hai. Methang arong angbong alam methang ke chini nangpo. An kachini le, an amo kevangve pulote kopisi nang la. Lahai along monit akai along abangphutin aphan ta kaheno keme ingvaivepo, chongtap chongthu. Mo aphi nephan nangphan nangkoi dei, nang hang tavri. Sonam le amo ave alam. Kur phalom chini pin. Ko monit aphan chongtap koi thu re. Non anta tang erang ma kola. Bak ni ta thongar ta. Kam kang le na ding di. Di serang oi. So sabra mum aye jo. Nang pasil runtur. Ahem kedodun poling lo. Tam kelong na. Ko-an si ne ta keklem un puni. Heno rari na. Peso long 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 lele, mo men kevang kene. Peso banghini tame, nang en bor-i detji ne. O neke malong athare. Sami aphan chohang dun ta sami nang suipre. Neta, Karbi a-film shooting dunpo. Korjang atum pen chebam dun nang la. Sala. Oh, deri ke phui ka. Sera ja, sabon pen chingroi pe phui pe phui nangpo. Sabon. Pakat pame nangpo phui ka. Sera ja. Wah, amat ya. Tom kon lang apo. Aphi teka one. Chingroi pe phui pe phui si. Ano klem nang lang do lang. Wo aphan ta changprot pinang lang je. Konat nat tong abo ta kedam et lo lim je. Oh, dak si do et le ja abo ke. Charju sairi no abo ke chu ke chak ke. Chorap pet no. Hemphu ke no son charju sairi. Hemphu le kapasingur thek ke. Lahelo ne kaike ne kelong un-e ason. Lahelo ne kaike ne kenam un-e ason. Ne kaike la ne kai ne kesung det pinon. Ne nampi un-e, ne nampi thekthe, ne nampi un-e, ne longpi thekthe. Gari motor le ave te nimso chelongle. Gari motor le ave te nimso chelongle. Lahelo ne kaike ne kamunthi ver ason. Lahelo ne kaike ne kelong un-e ason. Ne kaike la ne kai kesung det pinon. Ne nampi un-e, ne longpi thekthe, ne nampi un-e, ne longpi thekthe. Gari motor le ave te nimso chelongle. Gari motor le ave te peso chelongle. Gari motor le ave te peso chelongle. Chonghoi si laso rongbang hadak le abip charchak lok le ke-urang le jo. Chonghoi lo rongbang nang ke. Hai, kasabura mumcham nang ta. Chonghoi lo ante. Pi pala. Hadak chonghoi lo kam klemkle de. Nang klem te. Ning kedok arloso aphan ning kachematha si nang lapen dun dak lo sabura mumcham ke no lingli. Kasuli le an ke nang ta inut lo, amo kevang be lingli, la ser lo suta kachelong thekthek lo ke. La kachematha dun tap an le nang kai chepajang no. Bari ajo, bapan dam bongbong la, kali pulote so sabura mumcham ke, pasilur ile po. Rongbang, selel eh ko adap ke, bari ajo kepangthai lo ma ha. Nang kapasir dun pangcheng dam ko nang ke, sabura mum chai, thang dang thilo nang, nang kira dun lap ji, puke matha tik thilo nang ke. Pan ajo ta pan eno ko klem tangtang. Selel le ahut ke, bosang tarang lang thume melo ko adap ke. Hu, lapan ta panthai no dei, ingram thip lo jo. Nokpak ni gabi kejok, ini si mahajon, nokpak bin ta tham, thon le the. Kepusi pan ini po jo, nokpak ni gabi kejok le. Silu helo ke. La politik nang ke, ethe ta nang chipuno lo. Ba, soring ke langdung dite kreng et pu, hang et pu pu jo. Kreng ta kreng pame melang, kasu harlung ta daksi koi rui jo. Oi Rongbang, la kasu harlung ningthum thak ko jo. Anerlo erdang ta mek chang veret. La ringjok le langdung ta me. Kam nang kethe, amek kejang ma kejang. Amistri atum ke lapu helo jo, asim ke mesen san. Lang le dungde te non maring hang eji la. Langdung phrui nang lang akimi lang jo. Jak kasu ta daksi do. Rongbang, jo la jak kasu nangthum tha jo. Ai, ko nang ta lapu helo monit ke. Kopisi kehang re lelo ne, laso sabura mum chai ke alang jok le pon lok ta melo mati. Eme kejang pulote nang langdun ding un-elo. Masa nerlo erdang le ring ajo le lang kechor thek la. Monit kangsam si kechor nangpo. Ta silur sop laso sabura mum chai ante akam chala pulo, nerlo suni suni ta thang akam ta kapasilur, kapasilur. Pian set bak aphang ok lo ma hem arlon ta mekjang le, ga korom li arni le keso lang chinglu Rongbang memulo laho. So sabura mum chai amek kejang ako nang thekdun longle to le kapasilur le po, non amek kejang ako lang chinglu serak serak po, keklem ni akam dopik lang arni kingsam lote. Non ingsam doplo, dom kora lang po jo ingsam dop. Arni keso he ba, oh, pian set bak lo ma. Ingsam doplo jo. Sabon chingthi pi phrut pe phrai nangpo ke, sabon chingthi pi phrut pe phrai nangpo. Lang chinglu et ingsam dop dom mepik po. So sabura mum ai ta amek prang dak po bon ho, lake amek prang lote nang pasilur dun le po. Rongbang, nang chinglu ma ko? Chinglu serak rang de, arni kangsam lo jo. Arni kangsam lote la phule phukong thinon, kasu harlung chamon. Nepu kejui damji ho de. Lang chinglu et lote, hem akam klem mo, nahok ta damri noi. Ha damling dam mo, ne klemji klempo, klem klemkle klemkledet po, ne kam lo, nang pasilur dun turi. Amek keprang matu ne nang thekdun long-et lelo la. So sabura mum chai ke nang thekdun long-et lelo. Ha dam vera vera noi. O neke malong athare, sami aphan chongkidun ta sami nangsuipre. Lapu lapen nimso longle sar longbin lone. O neke malong athare.